Hello les potos, allez aujourd'hui séance jardinage plus réparation. On a subi un violent orage et bon, les arbres ils ont pas tenu. On va devoir tout débarrasser. On va remettre un coup de fraîcheur aussi. Le pont ici est cassé. Ouais, c'est dommage. Ouais, il y a vraiment des branches partout. Bon après c'est un film mais bon. On va... La taille des branches qui sont tombées. Bah ouais, laisse tomber, les arbres ils sont secs et ils sont finis. Regarde là-haut, t'as une branche juste là qui est prête à tomber là. Ouais. Allez, séance jardinage. On est parti. Mais avant, on va boire un petit café avant. Allez, on boit un petit café. Bon du coup, hein, on est passé de l'électrique en thermique. Ça, c'est les travaux de cet après-midi. Après, on testera la piste. Il y a plein de trucs aussi à enlever. Les branches et tout, on a déjà enlevé une bonne partie, comme vous voyez. Et là, on va réparer ici. Hein. Putain, ça y est, vraiment dommage. Hein. Ça a vraiment bien cassé. Hein. Work in progress. En tout cas, c'est la canicule. Hein. Hey, franchement, il faut penser à se déshydrater. Non, je peux te dire. Bon. On a fait de l'autre côté aussi. De l'autre côté. Ah ouais, c'est comme ça parce qu'il faut. Ah mais, Non mais. ah, mais il est toujours, non. il est toujours cassé aussi. Non mais faut faire comme ça. Pour être de niveau. Non mais si tu veux faire une vidéo bourrée. Non, c'est. Oh. Faut la faire comme ça. Non, c'est. Pourtant, t'as pas bu chez maman, toi. Oh. C'est un... Non, mais c'est un important. Il fait chaud. Faut s'hydrater. Faut s'hydrater. Hein, c'est ça. Fais pas ça, chaque fois tu passes pour. Je t'explique. On doit Allez. remplacer deux planches comme ça. Ouais. Ouais. On doit faire des trous pour insérer ça dedans. Ouais. Alex, il me dit, je vais faire le trou avec ça. Moi, j'y ai vu le nez, ça passe. Ouais, ça passe. Allez. Et puis On s'il fait le trou avec ça et on met ça dedans. Allez. Et s'il faut, on. Mettez un peu de vaseline quand même pour que ça rentre forcera, dedans. c'est tout. Un peu de vaseline. Achète un pot de 500 kilos, je te dis. Bah ouais. Hein. Tiens, je te rends ta main. Ça va passer tout seul. Ouais, ça va tout seul. Bon, voilà ce que ça donne. Bon, il y a encore un peu de travaux, mais on va quand même rouler un peu. Le petit bassin est complètement dégueu. Il va falloir qu'on achète une épuisette. Mais on peut exploiter, on va pouvoir rouler. Plus de peur que de mal. Allez, c'était la vidéo du dimanche soir. Allez, les amis, je vous dis à la prochaine.
is it that you go? Where is it that you go? Where is it that you go? Where is it that you go? Is it okay that I know where it is that you go? Is it okay that I know where it is that